Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Парламентым щагъэлъэпӏащ хабзэухуэнымкӏэ ныбжьыщӏэхэм я жэрдэм къыхалъхьэхэм я Урысейпсо зэпеуэм и щӏыналъэ ӏыхьэм щытекӏуахэр. Щӏалэгъуалэм папщӏэ а конкурсыр къыхилъхьащ Урысейм и Къэрал Думэм. Къыхэдгъэщынщи, мы зэпеуэр илъэсий хъуауэ ирагъэкӏуэкӏ. Мы гъэм абы хэтащ курыт школым щеджэхэу студенту, аспиранту цӏыху плӏыщӏ. Парламентым и унафэщӏ Чеченов Ануар къыжиӏащ япэ илъэсхэм елъытауэ мы гъэм зэпеуэм хэтыну гукъыдэж зыщӏар зэрымащӏэр. Ди щӏалэгъуалэр мыпхуэдэ зэпеуэхэр къэдгъэсэбэпурэ власть къудамэхэм худогъэхьэзыр, къэралыр, республикэр зэрахьэфын хуэдэу, жиӏащ абы. Зэпеуэм хэтахэр зыгъэхьэзыра егъэджакӏуэхэм, ӏэщӏагъэлӏхэм Урысейпсо конкурсым и къызэгъэпэщакӏуэ комитетым къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхыгъэ къыхуагъэхьащ. Текӏуахэм цӏыху пщыкӏублым дипломхэр иратащ. Лэжьыгъэ нэхъыфӏу плӏыр кӏэух зэпеуэм хэтыну Мэзкуу ирагъэхьащ. Дыгъуэпшыхь гъуэгум шынагъуэншагъэ къыщызэгъэпэщынымкӏэ республикэм правительствэ комиссием мы гъэм и япэ зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏащ. Ар къыщызэӏуихым комиссием и председатель, премьер Хьэсанэ Руслан иубзыхуащ щӏызэхуэса ӏуэху щхьэпэр, руль дэсхэм, гъуэгу тетхэм я шынагъуэншагъэрщ. Машинэ зэжьэхэуэу щийрэ щэщӏрэ блырэ къэхъуащ, цӏыху щитӏрэ пщыкӏутӏыр хэкӏуэдащ. Минипщӏым щӏигъум фэбжь хахащ, къихьащ блэкӏа илъэсым и бжыгъэхэр ГИБДД-м и республикэ управлением и нэхъыщхьэ Бэджыдэ Юрэ. Икӏи псоми гу ялъригъэтащ и сабиигъуэм машинэ зэжьэхэуэм фэбжь хэзыхауэ цӏыху ныкъуэдыкъуэ куэд зэрыщыӏэр. Минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм апхуэдэу хэкӏуэдащ сабий пщыкӏуплӏ. Щытыкӏэр гугъуу къыщонэж школ автобусхэм теухуа ӏуэхуми. Автобусищэрэ тӏощӏрэ хым щыщу бгъур лажьэкъым, пщыкӏубгъур ремонт ящӏ, къищынэмыщӏауэ шофёрхэри щыӏэкъым. ГАИ-м и лэжьакӏуэхэм плӏыщӏрэ хыр гъуэгу техьэу ядэкъым, нэхъыбэу ныкъусаныгъэ щыщыӏэр автобусхэр жьы зэрыхъуаращ. Сабийхэр машинэм ипхауэ зэрыщытын хуейм зэӏущӏэм щхьэхуэу щытепсэлъыхьащ, ахэр нэхъыбэрэ къэгъэлъэгъуэн, газетхэм къытедзэн хуейщ. Социальнэ ӏуэхущӏапӏэхэм, банкхэм, цӏыхухэр куэду щызэхуэс щӏыпӏэхэм машинэ гъэувыпӏэр щымащӏэщ. Адэкӏэ къалэм и уэрамхэм асфальтыр ящӏыжыну къратӏыкӏа кумбхэр зэман кӏэщӏкӏэ ягъэбыдэжыну унафэ ищӏащ премьерым. Зы зэӏущӏэ едгъэкӏуэкӏыу абдеж дыкъыщыувыӏэжынукъым. Зыхуэдгъэувыжа къалэнхэр дгъэзэщӏэн хуейщ, дыщӏигъужащ абы. Гъуэгу хозяйствэмкӏэ министерствэм и унафэщӏым къыхигъэщащ ведомствэм зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏынымкӏэ ӏуэхур минитӏрэ тӏощӏ гъэ пщӏондэ программэм зэрыхагъэхьар. Псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм и электроннэ проектыр псы, хуабэ къэзыт предприятиехэм, къалэ администрацэхэм я унафэщӏхэм хуагъэлъэгъуащ щӏыналъэ интернет-хэщӏапӏэр къызэгъэпэщыныр мы къудамэм и зыужьыныгъэмкӏэ икъукӏэ щхьэпэщ икӏи абы кууэ елэжьыпхъэщ, къыхигъэщащ япэ вице-премьер Уянаев Казим. Псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏын зэрыхуейр псоми ящӏэ, ар дэтхэнэм дежи зэӏухауэ щытын хуейщ икӏи ныкъусаныгъэ щыӏэхэр зэфӏэхыным теухуауэ мыр япэ лъэбакъуэу аращ. ӏуэхутхьэбзэ зэфӏэзыхми, цӏыхухэм дежи ӏуэхур нэхъ тынш ещӏ интернетым. Минитӏрэ пщыкӏущ гъэм щыщӏэдзауэ Урысей Федерацэм псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм ехьэлӏа норматив актхэм зэхъуэкӏыныгъэ зэрыхилъхьам къыхэкӏыу гъэзэщӏакӏуэ власть къудамэхэм ЖКХ-м ехьэлӏауэ ӏуэхутхьэбзэ зыбжанэ зэфӏахыну я мурадщ. Мы зэманым псэупӏэ-коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэр электроннэ щӏыкӏэу къызэгъэпэщынымкӏэ проектыр щӏыналъэу тӏощӏым нэблагъэм ехъулӏэныгъэ иӏэу щолажьэ. Жылагъуэм зы порталым къыщащӏэфынущ тарифхэм, ӏуэхутхьэбзэхэм теухуауэ щыӏэ упщӏэхэр. Щхьэж езым иӏэ кабинетымкӏэ процент хэмыкӏыу ӏуэхутхьэбзэм пщӏэ щӏатыфынущ. Минитӏрэ пщыкӏух гъэм ирихьэлӏэу псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏынымкӏэ фондым и пӏалъэр иуха иужь, Щӏыналъэхэм езыхэм я къарукӏэ мыпхуэдэ ӏуэхухэр къыхалъхьэн хуейщ, жиӏащ Уянаев Казим. Абы къыхэкӏыу псынщӏэу зэхъуэкӏыныгъэхэр егъэкӏуэкӏын хуейщ. Фондым и лэжьыгъэр иуха иужь къат куэду зэтет унэхэм ремонт лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏыфынукъым. Къыкӏэлъыкӏуэу электроннэ щӏыкӏэу псэупӏэ-коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэр къыщыхалъхьэнущ Къэбэрдей-Балъкъэрым. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм ӏуэхущӏапӏэу плӏыщӏрэ зырэ мэхъу, ауэ хьэзырыр и ӏыхьэ щанэращ. Зи ныбжь иримыкъуахэмкӏэ правительственнэ комиссием и зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ сабийхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр къызэгъэпэщыным. Бынунагъуэшхуэхэм щытыкӏэ гугъу ит унагъуэхэм щапӏ сабийхэм я узыншагъэр егъэфӏэкӏуэным гулъытэ лей хуащӏынущ. Сабий лагерхэр комиссием иужьрей мазитӏым къипщытащ. Мэкъуауэгъуэм абыхэм школакӏуэхэр кърагъэблэгъэнущ, ауэ еджакӏуэ цӏыкӏухэм папщӏэ я бжэ псоми зэӏуахынукъым, жиӏащ республикэм лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ и министр Тюбеев Альберт. Языныкъуэхэр СанПиН-м къигъэувхэм техуэкъым, адрейхэм шынагъуэншагъэр нэсу къыщызэрагъэпэщакъым. Мыхъумыщӏэхэр ягъэзэкӏуэжын папщӏэ лагерхэм къахуэнар зы тхьэмахуэщ. Ар зэфӏэзымыгъэкӏым ныбжьыщӏэхэр зыгъэпсэхуакӏуэ къригъэблэгъэфынукъым. Сабийхэм я узыншагъэр егъэфӏэкӏуэныр, я зыгъэпсэхугъуэр нэсу къызэгъэпэщыныр. къызэгъэпэщынымкӏэ ӏуэхум гулъытэ лей хуэщӏын хуейщ, къыжиӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Правительствэм и Унафэщӏым и къуэдзэ Портэ Галинэ. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ зэманым школхэм хэт махуэрылажьэ лагерхэри къыщызэӏуахынущ. Мэкъуауэгъуэм и пэщӏэдзэм иджыри зэ лагерхэм я щытыкӏэр къапщытэну, сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэр къызэрызэрагъэпэщым еплъынымкӏэ жэрдэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм сабийм и щхьэхуитыныгъэр хъумэнымкӏэ уполномоченнэ Уэгъуз Светланэ къыхилъхьащ. Сабийхэр хъумэным и дунейпсо махуэ къэблагъэм ирихьэлӏэу Урысей Федерацэм и МВД-м Налшык щиӏэ и управленэм школ-интернатхэм, узыншагъэ щрагъэфӏакӏуэ центрхэм щапӏ сабийхэм папщӏэ ди къэкӏуэныр сабийхэращ зыфӏаща псапащӏэ акцэ ирагъэкӏуэкӏащ. Концертыр къыщызэӏуихым республикэ МВД-м и унафэщӏ Васильев Сергей социальнэ ӏуэхущӏапӏэ зыбжанэм я нэхъыщхьэхэм фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ яритащ. Иужькӏэ махуэр зытеухуа сабийхэм, ныбжьыщӏэхэм захуигъэзащ икӏи ехъуэхъуащ сабийхэр хъумэным и дунейпсо махуэ къэблагъэм, апхуэдэуи гъэ еджэгъуэр къызэраухам къыхэкӏыу щхьэхуэу фӏыщӏэ яхуищӏащ гъэсакӏуэхэм, егъэджакӏуэхэм, ӏуэхущӏапӏэ унафэщӏхэм. Утыкум зыкъыщагъэлъэгъуащ республикэм и творческэ гупхэм, дауикӏ, сабийхэм папщӏэ уэрэд жаӏащ полицэм и лэжьакӏуэхэми. Къыхэдгъэщынщи, мы акцэр Урысей Федерацэм и МВД-м Налшык щиӏэ управленэм ещанэу къыхелъхьэ. Аращи, ди зэманым и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ ди щӏыналъэм щыуэфӏщ, языныкъуэ щӏыпӏэхэм пшэ щытелъынущ, Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градус 93 щынэсынущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщешхынущ, хуабэр градус 90 щынэблэгъэнущ. Пшэ щытелъщ Тырныауз къалэми, Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ щыуэфӏщ, градусыр 92 щыхъунущ. Прохладнэ, Май куейхэми уэфӏу щыщытынущ, хуабэр градус 93 щынэсынущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэр градус 92 щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау къуажэм хуабэр градус 92 щыхъунущ. Республикэм и къалащхьэми щыуэфӏщ, хуабэр градус 92 щынэблэгъэнущ.